Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Nabiina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin kaum muslimin dan muslimat kong lo hormat. Alhamdulillah, tergantung pika syukur untuk pun apa Allah Subhanahu wa taala. Kong Allah Subhanahu wa taala hu betal nikmat cini-cini mepa tergantung pika. Yan gai tergantung metam kau ke di dalam majlis pahatakan menggengau ukama terai. Dan maudu' terai habang ni nan dia tiak tong hong pru ridha meng Allah Subhanahu wa taala, pru pak tai meng Allah Subhanahu wa taala me pak terai tong pi kau. Hadirin kaum muslimin dan muslimat kong lo hormat. Pru pak tai Allah Subhanahu wa taala, pru ridha meng Allah Subhanahu wa taala me pak terai tong pi kau nan dia tau di dalam pru ridha dan pru pak tai meng tuarang me mu terai. Pru ridha meng Allah Subhanahu wa taala nan chi hasa pakang kong phot mulia, chi hasa pakang kong phot sumkhan me pak terai tong pi kau. Allah Subhanahu wa taala hu firman la qul a'unabbi'ukum bi khairin min dzalikum lilladzina ittaqaw 'inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa azwajum mutahharatu wa ridwanum minallah wallahu basirum bil ibad. Surah Ali Imran ayat 35. Maksudnya lewat hau wahai Muhammad adakah phong hau khan kau khan napa phong hau meng hakik kong tar lepih xem chang nan nake. Yani tar lepih xem chang hakik kong phong hau mu me tập tay di dalam pu hati tunja. Mengatom tegap mupre kiyamata dan kai nake. Nan dia semgap gang kong takwa hui napa pa phong nyaw nan dia mata surga kong duit ti malanyo hatom kerang hal phong nyaw nan kekal di dalam nyaw. Dan hatom tiu kong hacai saat, yakni di dalam surga nan mata hatom tiu kong hacai saat. Dan yang gai pru ridha meng Allah Subhanahu wa taala, yakni Allah Subhanahu wa taala ridha dan Allah Subhanahu wa taala pak hatai dan Allah Subhanahu wa taala nan phat bao napa hulan nyau. Hadirin kaum muslimin dan muslimat kong lo hormat. Ridha meng Allah Subhanahu wa taala nan dia nyau chi hasa nikmat kong phat prong kong phat sumkhan chia nikmat kong xem jenggang pi klong jenggang pi. Ya ka Allah Subhanahu wa taala hu firman la wa ridwanum minallahi akbar dzalika huwal fawzul azim. Surah At-Taubah ayat 70. Maksudnya dan ridha meng Allah Subhanahu wa taala nan nyautat lebih prong, yakni nyautat lebih prong jeng surga dan nikmat kong mata di dalam nyau. Nhau nan ya che chena kong phot prong. Inan Allah Subhanahu wa taala hu bencak di dalam ayat ni la pru ridha meng Allah Subhanahu wa taala, pru pak tai meng Allah Subhanahu wa taala nan ya tat lebih prong jeng nikmat kong mata di dalam surga nan nake. Ya ka Nabi sallallahu alaihi wasallam hu bersabda la inna Allah tabaraka wa taala yaqulu li ahli al-jannah ya ahlal jannah fayaqulun labbaika rabbana wa sa'daik fayaqulu hal raditum fayaquluna wa ma lana la narda wa qad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqik fayaqulu ana u'tikum afdala min dhalik qalu ya rab wa ayyu shay'in afdalu min dhalik fayaqulu uhillu alaikum ridwani fala askhatu alaikum ba'dahu abada. Riwayatnya Imam Al-Bukhari dan Muslim. Maknanya sepe Allah tabaraka wa ta'ala la napa ahli syurga la
wahai ahli syurga. Maka Phongyo jawab la, ho wahai pa kau. Maka Allah Subhanahu wa taala menjawab, adakah Phong hau ridha ya? Maka Phongyo hau la, Phong kau hau ridha au ya hapa, walhal hau prai me pa Phong kau nan ya hakik kong, hau thì hau dal prai au na pa hai hagang mang makhluk hau. Yakni betul hau syurga meng Allah Subhanahu wa taala. Dona Allah Subhanahu wa taala hau la, kau hi prai na pa Phong hau nan afdal jeng nan na ke. Yakni afdal jeng syurga dan nikmat-nikmat kau mata di dalam syurga nan na ke. Maka Phongyo sua lại wahai pa kau, hakikat kau afdal jeng nan na ke. Hakikat kau afdal jeng nikmat kau mata di dalam syurga nan na ke. Maka Allah jawab la, kau betron na tengok Phong hau nan ya pru ridha meng kau. Maka hau mata au kau kenong hatai meng nan salawi-lawi. Yakni Allah Subhanahu wa taala hau ridha pula, maka Allah Subhanahu wa taala thì hau kenong au rahud. Miwa tasai sahabat handai kong lo hormat. Pru ridha meng Allah Subhanahu wa taala trai hau thao, trai hau maklum la nhau nan photសំខាន់dan nhau nanជាអ្នកម៉ាត់កងក្លងជាងgang 2 កងពងជាងgang 2 កងត្រៃតង2កោakan hidatul hau meng Allah Subhanahu wa taala inan trai tong 2កោយកប្រឹងtawah karidhaan meng Allah Subhanahu wa taala hong trai nghe atom ប្រកបដាកង Allah Subhanahu wa taala hau ប្រកបដាមកប៉ត្រៃតង2កោdan trai pa atasរូបmeng ប្រកាកង Allah Subhanahu wa taala ហាមខាមក tengok trai tong 2កោតែញិនងាយមឹងប្រកាកងត្រយកងាក់ញោកងពេលឡាត្រងាក់ញោត្រៃទទួលហៅពុរីដមងអល់ឡោះស៊ុបហានាហ៊ូវតាអាឡានិនយើត្រយកងាក់សែមនៅប៉តរាងមេមើត្រៃពេលឡាត្រងាក់សែមនៅប៉តរាងមេមើត្រៃត្រមយិតមយ៉ាហងតរាងកាត់ហងសែមមកើត្រមយាយហងតរាងកាត់និនយើហងបដាពុនុយកងសែមពុនុយកងមូលីយ៉ាកអល់ឡោះស៊ុបហានាហ៊ូវតាអាឡាបដាត្រៃនិនtentu memu teranan kat ridha me pak terai tong pi kau tanya nan gai atai mong nan Allah Subhanahu wa taala ko ridha ko pak tai me pak terai tong pi kau nan gai ya kan Nabi sallallahu alaihi wasallam hu bersabda la ridallahi fi ridal walidain wa sakhatullahi fi sakhatil walidain. Hau riwayat oleh Imam At-Tirmidzi dan Ibnu Hibban. Maksudnya, pru ridha meng Allah Subhanahu wa taala nan to di dalam pru ridha meng torang me mu. Dan pru kenong Allah Subhanahu wa taala nan to di dalam pru kenong torang me mu nan gai. Hatian kaum muslimin dan muslimat kong lo hormat. Nan ja hapen lai me mu terai kat ridha me pak terai tong pi kau. Tentu Allah Subhanahu wa taala ridha me pak terai tong pi kau gai. Dan betul nawa ialah mu terai nan nyu kenong me pak terai tentu Allah Subhanahu wa taala nan kenong me pak terai gai. Hatian kaum muslimin dan muslimat kong lo hormat. Oleh yanan kan ya terai tong pi kau palolo ngak xem na pak mu terai hapen lai mu terai nan katok hatiu kan ya terai mu okah tipel nan untuk ngak xem na pak to gangkat untuk terai betul hau pahala kong pot lo dona untuk Allah Subhanahu wa taala hapau lob atom tusa terai dan yinan gai untuk terai betul hau pru ridha meng Allah Subhanahu wa taala. Dan pru ngak siam dapat orang mekmu nan jah ci hasa peka kong wajib me tengok terai tong pi kau kong Allah Subhanahu wa taala hu pada terai tong pi kau di dalam Al-Quranul Karim. Hatai meng Allah Subhanahu wa taala pada perai ke kau napa Allah Subhanahu wa taala dan khak terai meng syirik hang Allah Subhanahu wa taala. Jaka menung meng lebih kong Allah Subhanahu wa taala hu pada nan Allah taala hu firman la wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana. Surah An-Nisa ayat ke-26. Maksudnya dan kan ya tong pi hau ngak ibadat napa Allah Subhanahu wa taala dan jo ya tong pi hau syirik hong nyo pak hasa sesuatu dan kan ya tong pi hau ngak siam napa torang mekmu
Dan Allah Subhanahu wa taala firman galai wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Surah Al-Isra ayat 20 klau. Maksudnya tanpa hal nan hau cek fardu hau komnat la cuya tengpi hau ngak ibadat melainkan napaknya dan kanjah ngak siam napak torang mekmu. Dan mata hadis lolo kong pada terai tengpi kau buat ngak siam napak torang mekmu dan kak terai mengak terahkan napak torang kat ia akan menung mengnyo nanjah Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda la man sarrahu ayyumadda lahu fi umri wa yuzadu fi rizqi falyabarra walidayhi wal yasil rahimah. Riwayatnya Imam Ahmad maksudnya hai-hayahnya sebai pegang pak atah pak umurnya dan gang time pak rizkinya maka beranyo ngak siam napak torang mekmunya dan beranyo tebak rahimnya. Hatian kaum muslimin dan muslimat kong lo hormat. Hulan kabiyo mepak gub hulan dan napak hatian kaum muslimin tong pi. Pegai dengan ngak siam napak torang mekmu kiyo. Gub ngak siam napak torang mekmu nan cia peka kong wajib tengok terai. Dan nyo ngak buat terai ho faedah jenis-jenis. Allah subhanahu wa ta'ala buat pahala terai kong pot-pot lo. Allah subhanahu wa ta'ala hapau hatum-hatum dosa terai. Dan yinan gai Allah balasan berai tok tunjani nan jahong rizki lo dan yinan gai berai terai motah dan yinan gai berai nữ terai nan yo ngak siam mepak terai wa dan yinan gai Allah subhanahu wa ta'ala ridha mong terai di tunjani dan ridha mong terai tong pikau di akhirat tekai. Ulan ucap hang wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.